mabigat tayo ubing, siyak man ni Ma'am Cherry Ann, ket adda tayo yung tata, ti umay kaupat alawas in tayo pa nagbasa. Nakasagana kayo kadi adumyag ti leksyon ni maestra at taabigatin ubing. Sakbay tayo rugyanan ubing, iti pa nagleksyon tayo, in tayo pa'y sublyanan, iti napalabas a leksyon tayo, iti napan alawas. Isu iti letra nga M. Dakkel ken basit a letra nga M. Anya datay dagiti banbanag ken ubing amang rugi iti letra nga M? Mangga, mais, makopa, mani, manok, ken marunggay. Sinuruan na kayo pa ni maestra, no kasano ti agsurat iti dakkel ken basit a letra nga M. Nadaunin na nga Itataubing at da iti may sa akahon ditoy. Anya nga ta tinagyan na daytoy akahon? Kaya't yu kadi maamuan ubing? Ditoy unek iti kahon, ket naglaon tinaduma-duma aladawan iti banbanag. Tiubraen nyo ubing, ket pugtuan nyo, no anya abanag, iti ibagbagan ni maestra. Ikan kayo tiklo ubing, no anya daytoy, aladawan iti banag. Deti umuna aladawan nga ipapugto ko bing, ket magustuak at naraken chay balay mi. Itinagan na ket abi. Nalaing nga agtaol deto yubing. Anya nga ta daytoy? Detoy ket maysa nga aso. Aso ni maestra ang managan iti abi. Napugtuan nyo metlaing ubing? Daytoy sumaruno aladawan ket pagiganan iti ice cream. Nagumatang tayo keni Uncle a sorbetero. Mabalintay kanen ti ice creamen no adda daytoy uray awan ti usar tayo a kutsara. Anya nga ta daytoy ubing? Daytoy aladawan ket apa. Daytoy sumaruno aladawan ket maysa a prutas. Maysa pay a paborito a prutas ni maestra daytoy. Agmaris berde ken agmaris nangisit iti bukel na. Basit laing detoy ubing a prutas. Anya nga ta daytoy? Daytoy aladawan ket atis. Nakaraman kayo kaditi atis ubing? Daytoy sumaruno aladawan ket maysa manen a prutas ubing. Agmaris iti berde. Ngem no maluom, agmaris iti ube. Addadakkel a bukel di uneg na, nga agmaris met iti maradaga. Anya nga ta daytoy a prutas ubing? Daytoy aladawan ket abukado. Nakaraman kayo ti abukado no bing? Naimas ti abukado, lalo na maikkan iti gatas na. Nanyan nga imas na. Dagiti ladawan anagyan iti uneg iti kahon ni maestra. Napugtuan nyo met lang amin ti impapugto ni maestra ubing? Itatagarot, naganan tayo manen, dagitoy aladawan. Umuna, ket, aso. May kadwa, apa. May katlo, atis. Ken may kaupat, abukado. Anya iti muna nga uni nga ingkay nangeg bayat ti panangibalikas ni maestra dagiti nagan dagiti ladawan. Anya iti muna nga uni dagiti nagan dagiti abanbanag ubing.
Nalaing. Iti mo na nga uni tinagan dagitoy a banbanag ket a. Ulitin nyo man ubing. Nalaing. A. Ket deta nga rod ubing iti leksyon tayo tatta a bigat. Anya nga tanga letra ti dauni na nga a. Ti letra nga dauni na nga a ket letra nga A. Ulitin nyo man ubing. Letra nga A. Detoy ti dakkel a letra A nga dauni na nga a. Detoy met ti basit a letra A nga dauni na nga a. Dakkel ken basit a letra nga A nga dauni na nga a. Dagiti bambanag amang rugi iti letra nga A nga dauni na nga a. Aso. Apa. Atis. Abokado. Ulitin tayo manin ubing. Aso. Apa. Atis. Abokado. Itatagarod ubing intay sursurwen no kasano ti agsurat iti dakkel ken basit a letra nga A. Irugi tayo iti dakkel a letra nga A. Ti panagsurat ti dakkel nga letra nga A, irugi ayan ti asul a linya, agpababa ayan ti asul metlaeng a linya. Pairay. Paidda. Sumarunok ket detoy basit a letra A. Irugi tayo nga agsurat iti nalambaga a linya. Pakurba. Patakder. Tagarod ubing agubra tayo iti maysa nga activity. Mangiwar kayo iti lapis, papel, ken Crayola. Taagsurat kayo iti dakkel ken basit a letra nga A. Kalpasan na, ikanyon to iti maris na. Deta nga ro din ubing tinagpatinggaan iti leksyon tayo tatanga bigat.
Ket sapay kuma, taadumanen, tinasursuroyo, nga adal ken ni maestra. Agyamanak ubing!